Атым Сивцева айта, арыла хартос коотун үс клаһын үөрнәччитебен. Мен же кергеним жылғата сәри ыар сылларыгар конкурска сайлыым сәргәтә диэн үлэбин, эйаха кэпсиирбин көҥүллээн. Биһиги хотоннаах диэн сайылыктаахпыт, онно биир сырга бар. Бу тох сыргәтэй диэн иэлээх абээбиттэн ыйытылаһан билбитим. Аҕам бииргэ төрөөбүт Убайа Николай Романович улуу кыайыы бөөн сылын көрсө туруорбут эбит. Бу сырга уоттаах сырыыга сылдьыбыт аймахтарым ааттара суруллубут: Сивцев Михаил Яковлевич, Сивцев Петр Петрович, Сивцев Роман Петрович, Сивцев Павел Петрович, Сивцев Николай Петрович, Сивцев Прокопий Петрович. Сивцев Петр Петрович, Сивцев Роман Петрович, Сивцев Павел Петрович, Сивцев Николай Петрович, төрден бирге төрәбит бұраттылар, онта Михаил Яковлевич ден келлер әһәлерін кытта бирге төрәбит кихи сиене бит. Маны тахынан Петр Петрович, төрәппі туола Прокопий Петрович эме сәрі кыттылаға. Әйге хартыскаға уол ағатынан турарын көріғыт. Сивцев Михаил Яковлевич 1903 сыллаха төрәбит. Орта верахтаах партия члены нәһелек бир бастын китәбит. 1902 сыллаха бәсигер ыңырыллыбыт. Лараханнык баһыран 1904 сыллаха Калуга Корка Пятницкай кладбищаға көмүллүбүт. Сивцев Петр Петрович 1900 сыллаха төрәбит. Бәдин көнөр хорсун кайга сүлэхетебит. Кене 1902 сыллаха бәсигер ыңырыллыбыт. Алтуан ақсыз, сүйс оғуын ақсыз, туспа соолу көрөр истер оңорор батальоннарга үлеләбит. Венгрия, Польша, Чехословакия, Германия территорияларга тийтеләбит. Үерағыз соқ болар сулуспатын үчүгэдик толорон отличник железнодорожник ден знагыл быт. Сапер быгытын әме сылжыбыт. Берлин кораттан чугас сылжан дойдулабыт. Аға дойду сәритин 2 степеннәх орденнах. Келен кыржан 91 сағыгар өлбүт. Мен қос-қос әһәм Сивцев Роман Петрович 1905 сыллаха төрәбит. Кергене Иулита Семеновна Попова денебит. Иккен олох оңохута колхоз чилеттері әбиттер. Кенелер алта оғаламмыттар. Әһәм кайгас хотугас төхүлі хитебит. Кене сылақсын Аллах үйіңе тахағасқа сылжыбыт. Онтан 1901 сыллаха балаған үйгар сәриге ыңырылан барбыт. 101 сыллаха Стрелковай дивизияға сәрилеспет. Ол ата Москва араға әттігар же Вязьма плацдарматын басқалағыңа кіттібіт. 1902 сыллаққа сұраға соқ сүппіт. Огдабы қалбы қос-қос әбәбін оғыларын кітті ұрақ әжігдәңе күз әттінен көхірілігі ұппыттар. Онна оғыларын тыынна қалларар кыхалғатыттан бәйті тардына хан, ола қығараханыттан жүдәйен 1903 сыллаққа өлбөт. Мен қос әхәм Николай Романович онна балта Елена Романовна әрі тыынна қордан түгірік тулаяқ төрәбіт дөйділергер әргілі біттер. Сивцев Павел Петрович 1911 сыллаха төрәбит. Сивцевтартын самай толуулара кырахыбайтары уярахтаах төрәбит. 1901 сыллаха балаган ыйгар ыңырыллыбыт. Соғыру кейін уобаластарга баяннай сулууспаға сылжыбыт. Баахырытынан инвалид болан 1904 сыллаха әргіллибит. Жекускай корот улаха мархатыгар олықсыбыт үлеләбит. Сивцев Николай Петрович 1914 сыллаха төрәбит. Олық оңғыхута колхоз члены әрген үләхетәбит. 1901 сыллаха балаған ыйгар ыңырыллыбыт. Баахырытынан аңар атаға табугунан соқ. Инвалид болан 1904 сыллаха әргіллән кәлбет. 1906 сыллаха ылжын өлбит. Прокопий Петрович 1900 сүрбәйет сыллаха төрәбит. Бары соғы нағыстақ ол 1904 сыллаха балаған ыйгар сәриге аттаммыт.
Илин Япония сыритигер кыттыбыт чан чун диэн коракка тие сылдьыбыт. Хорсун быһыыларын иһин Японияны кыайы иһин халхын голын ялалт мәтәэллэринэн аҕа дойду сэритин 2 степеннаах орденынан нахараадыламмыт. Кини тыһынчы 947 сыллаахха эргиллибит. Александра Игнатьевна диэн таатта кыһын кэргэн ылан Жакускай коракка олохсуйбуттар. Тиотоҕоломмуттар Прокопий Петрович тыһынчы 990 сыллаахха өлбүт. Мен хос-хос әһәм уонна кини ини биилэрэ ийэ дойдуларын көмүскään, аҕа дойду улуу сэритигэр сылдьыбыттарын туһунан киэн тутта билистем. Абаҕам Николай Романович кинилэр килбик ааттарын үйэтигдэр сыаллаах туруорбут сэргэтэ, кырдьык да биһиэхэ үтүө өйдөбүл, сырдык сирдьит буолар эбит диэн өйдөөтөм.